Quick, march. Dismiss. Left and right turn. Flex. Reflex! Infantry Battalion! Ay! Blood! Lama Usap. fire. Next, ladies and gentlemen, the Sangel 100 Fire Control Post is from where accurate artillery fire are conducted to ensure control of all of shots. The Sangel 100 Fire Control Post performs ballistic application for precision fire. This, ladies and gentlemen, is the smallest unit of the artillery, which is a battery that are the first of the firing capabilities from the artillery. Thohoyandou hu vhulaiwa vhathu. Ro vhuya ra zwi ha ro ḓisa tshiṅwe na tshiṅwe. Ya. Ro humbela maanḓa ashu murahu futhi sa TRT ri dovhe ri shume futhi hu si na na mbili. Hu si na mbili. Hai, ngori vhone vha ri vhuya tou garanta yo power. Ee. Hai, tshiṅwe na tshiṅwe tshi. Hai, zwavhuḓi.